Bang Rapip sudah terima paket PlayStation 3 dari penjualnya, namanya kalau nggak salah kemarin itu Royal Games. Oke, sekarang kita boxing. Silakan Bang Rapip untuk boxing. Ini mamanya yang buka. Mamanya Apip yang buka ini. Bongkar lagi. Oke, kita bongkar lagi. Bongkar lagi. Kita bongkar lagi. Nah, oke Mama. Orang yang punya kita yang buka. Ayah yang punya kita yang buka. Oke, buka 1, 2, 3. Wow, ini isinya ternyata pemirsa. Oke, buka. Wah, sudah dilengkapi bubble wrap ya. Jadi terlindung dari benturan. Oke. Itu namanya bubble wrap. Beb. Baru kan? Oke. Wow, amazing. Seriusnya Mama bukanya. Apa itu Bang? Oke, kita unboxing. Yang ini ada apa? Kardus. Nah, ini PS-nya. Oke. Mantap banget. Selanjutnya ada apa? Ada sticknya, kabel-kabelan. Terus ini tuh kabel cas. Ini kabel satu lagi. Habis. Habis ya? Bersih, kosong, ada lagi. Oke. Inilah pemirsa. Kita beli di Shopee kemarin seharga 1.400.000 dan ongkos kirim kurang lebih 1.550.000. Oke, itu saja dari saya. Terima kasih.